Khulumbaikha jotono. Namaskar sobaike. Bekunore jojo jotono hambai. Tini belai khe tongthok ma tongo. Tamni bagwi hinba ei je chini Tripura rajyoni last je chini Maharaja, chini Bubagra, chini thinang, chini bobisot, Tiprasa rokno mwthangwi tongnai, o Tripura rajyono, je chini Tripura rajyoni Tiprasa rokno generation ni bagwi, bobisot ni bagwi, chini bagwi, joto jati somprodai ni bagwi je samung tangwi tongnai chini Bubagrani, je tini o choba, o chobago ang tini naikha. Tini odhibeshon paimani pore o tini chwng lama naikha prai hajar hajar je bhabe obostha. Ang tini poriskar sio, Delhi kape thangkha tini, Tiprasa rokni je ang besi kok saglak, ang norokno tini sanai, tini bo Bubagra sao, tini o chini dolni kuno potaka use khaijaya, Bubagra sudu party bai tongya, Bubagra sao party ni naikhai sikang tini jati se, tini o hani manse, khaio mobile, Facebook, comment o mano, ang buru kaisa buru no saka, je Bubagra no kamani insan khaio Bubagra sarai, abhi kale dudh dana hai kabo hi khao. Tini oro onek netrito onek kok sana সংক্ষিপ্ত আকারে আলোচনা করে। Tini oro onek ni je oro EC council hoi guru. Tini oro onek netrito onek Tamo gana ma thangya jadu. Sabo? Oi, phaimani balkha. Oh. Hamu himui tongo ta. Tangla je atwi rok utwi phuru rogo. Hindi ai.